بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобалдойла вай ламазаш, вай Ӏамал-Ӏибадат. Дала Ша везар, Ӏазза ва Джалла, Шен элча везар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъалла а дойла вай. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу веана бутт бу аьлла. Цунах лаьцна дуьйцуш дара вай. Даханчу рузбанехьа цуьнан дай бийцира вай, цуьнан нана хьахийра вай. И уггаре а долуш долу сийлахь нур Дала шаьш бахьана долуш дуьнен чу даьккхина долу. Цуьнан доьзал хьахийра вай, цуьнан хӀусамнанойн цӀераш ехира вай. Цуьнан асхьабаш вайна хьавийцарехь, вайна хуучу барамехьа, цуьнан куцаш дийца гӀиртира вай. Амма ма-варра Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вийца хуур ма дац цхьанне а, хӀунда аьлча Дала Ша башха кхоьллина пайхамар хилла дела. Амма и вийцина а ца Ӏаш, и везар тӀехь ду вайна, и веза бахар бакъ дац вай, тӀаккха цо бохург деш дацахь. Вай тахана хьахор ду цунах лаьцна долу тамашийна цецаме долу хӀумнаш, муӀжизаташ олу цунах, Ӏадатехь лелаш доцуш долу хӀумнаш цунна тӀехь лелла долу. Муьлхха адамо иштта хӀара хиллера, важа хиллера аьлча, адамийн Ӏадатехь, хьекъал тӀекхуьуш долу хӀумнаш ду, тӀекхуьуш доцу хӀумнаш ду. Пайхамарегара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадевлла долу цецаме тамашийна хӀумнаш хьахор ду вай, дуьххьара и вайна дукха везар хьахийна. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. И Делан элча Мухьаммад, и Делан пайхамар, муъминахана тӀехь дукха боху шайн синойл а и дукха везар. И синойл и дукха везар бохург хӀун ду хьуна аьлча, и дукха веза аьлчхьана хуьлуш дац, и шайн догӀмаш чохь долуш долу синошшалла и Делан элча дукха везаш валахь, Делан элчано боху аьллачул тӀаьхьа, Делера къинхетам, маршалла элчанна хила, эццехь муъмин стагана массо а хӀума чекхдала хила дезаш ду-кх. ХӀунда аьлча, цхьа кӀеззиге цхьа масал далор ду, Дала Къуръан аят доссийначу хенахь корта бахош долу хӀума хьарам дина аьлла. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и аят шайна юкъахь дӀакхайкхийча, Дала и бохуш хилча, а цунах юха ца довлуш ву аьлча, эцу дийнахь шайн кертахь долчара маларш охьаӀенош, ойла йисте догӀий дӀаӀенош хилла, Ӏумар асхьабаса: «Тхо духадевлла хьуна, тхо духадевлла хьуна», – бохуш, мохь бетташ хилла. Дала боху, Делан элчано боху аьлча, цо де бохург дарца, цо Ӏаддита бохург Ӏаддитарца иштта веза везаш ву-кх и, багахь веза бахарх ву-кх хуьлуш дац. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. ХӀумма дац, дӀанисдур ю. Делан элчано боху, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилийла: кхо хӀума ду боху, шен дегӀаца ийман марзо хаалур йолуш, карор йолуш. И кхо хӀума цуьнгахь далахь, шен дегӀаца ийман марзо хаалур йолуш. ХӀун кхо хӀума ду хьуна аьлча, АллахӀ Делий, Ӏазза ва Джалла, Дала халкъалахь эла вина ваийтина волуш волу элчий, цунна дукха везаш хилар ду боху, и Делий, Делан элчий воцуш долчу массо а хӀуманал. ТӀаккха Дела боху бу-кх хӀара. Къонах дукха везар ду боху. И дукха везаш волу къонах Делан дуьхьа везаш долуш. Дуьненан дуьхьа доцуш, цунна киса бахьана долуш, цунна хьаькамалла бахьана долуш, цунна дарж бахьана долуш доцуш, Делан дуьхьа къонах дукха везаш хилар ду боху, ийман марзо хаалур йолуш хӀума. Керстаналле цунна юхаверза ца лаар ду боху. Жоьжахатин цӀерга ша кхосса цунна ца лаарх терра. И кхо хӀума цуьнгахь хилахь, ийман марзо хаалур ю боху. ДӀанислой и, Минкаил? Ма дац. ТӀаккха вай хӀинца хӀун дийр ду шуна аьлча, барт бо вай массара а, вайн хала хӀума а дац и, хабарш дуьйцур дац вай вовшийн лере оьхуш. Дала халкъалахь элина ваийтина волу элча вуьйцуш ма ду вай Дала мукъалахь. ГӀовгӀа а йийр яц вай, Делан элча вуьйцуш, цунна салават а дуьллуш Ӏийр ду-кх вай. Цхьа жимма сатухур ду вай, хӀунда аьлча иштта товш ца хуьлу вай къамелаш деш. Баккхийчара къамелаш деш хилча, муххале а ца хуьлу, тӀаккха кегийчарна шаьш-шаьш и къамелаш дан деза моьттуш, уьш вайна тӀехула лелла гӀерта тӀаккха. И хӀума лардийр ду вай. Кхин дисина хӀуманаш-м дуьйцур дацара ас. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. Делан элчано аьлла, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла, шух цхьаъ иман диллина вац аьлла, ша шуна цунна веззалц. Муха веззалц ша? Шен доьзалалла а, шен ден-неналла а, шен синалла а. Вай а, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ваьш моццул веза вайна хаа лаахь нагахь санна. Вай доьзал цунна Ӏоттаделча, Дала, пайхамара боху аьлча, вай совцуш ду дац хьаьвсичхьана. Вай деца-ненан цунна Ӏоттаделча, Дала, пайхамара боху аьлча, вай совцуш ду дац хьаьвсичхьана. Вайна хьакхалуш, вай синойх догӀмех хӀума Ӏоттаделча, Дала боху хьоьга, Делан элчано боху хьоьга, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлча, вай оцу хӀуманах юхадовлуш ду дац хьаьвсичхьана, эццехь хуур ду-кх вайна, вай доьзалел, вай ден-нанал, вай синойл и Делан элча вайна дукха веза ца веза. Амма иштта хӀума Ӏоттаделчахьана, Дала ма боху хьоьга, Ӏазза ва Жалла, Делан элчано ма боху хьоьга, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачул тӀаьхьа, пайхамар декъаза ма даларг делахь, суна тӀехь чекхдала дезаш ду те хӀара бохуш, вай дӀадуьйла ма деллина, вайна и дукха веза бохург бакъ дац вай. Эццехь бакъ ца хуьлу вай. ТӀаккха вай харцлийна хуьлу. Иштта Дала халкъалахь эла вина ваийтина элча ву и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай тахана Дала мукъалахь цунах лаьцна тамашийна хила долу, цецаме хила долу хӀуманаш дуьйцу. И Делан элча, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла. Цуьнан муӀжизатех ду хьуна, цуьнан тамашийна хӀуманех, цуьнан цецаме хӀуманех ду хьуна, боху. И Делан элча вайна ма-хаъара, хьастагӀа вай хьахна ма-дарра, дуьнен чу валале цуьнан да Ӏабдуллахь дӀа а кхелхина бо виснера-кх и. И бо висинчул тӀаьхьа кхечу зударша эцу Маккахь, Мединатехь болчу нехан Ӏадат хилла, ярташкахь болуш болу зударшка бераш шайн кхабийта ши шо кхаччалц дӀалуш, цаьрга дакхадойтуш уьш. ХӀунда аьлча ярташкахь Ӏаш болу зударий онда а хуьлу дела, цамгарх, хӀуманех, уьнах цӀена а болу дела, уьш дуккха а адамаш хьийзаш долу шахьаршкахь долу, яккхий шахьаршкахь цамгарш хӀума а дукха а хуьлу дела, и шайн доьзалхо онда а хилийтархьама, могуш-маьрша а хилийтархьама, иштта дӀалуш хилла и бераш. Хьалимат бохуш хилла СаӀди-махкара. Вайна юьйцуш хеза, массарна а дукха а еза и Делан элча, цо ваккхийна а хаьа бусулба нахана массарна а. И Хьалимат яхана, бераш дало, цхьана шара зударий боьлхучохь Маккара бер вай дало деза-кх аьлла. ТӀаккха Ӏелам наха церах лаьцна яздечохь яздина, Хьалиматан лере аз деанера аьлла, хӀошара зударий бераш дало боьлхучохь, хьо гӀо, Хьалимат, цхьа дика боху хила герга дара-кх хьуна аьлла. Цо шен хӀусамдега аьллера боху, делахь иштта и бераш дало даха чу дара техьа вай, дика хир дара-кх аьлла, делахь шена-м иштта лерехь цхьа хӀума а ма хеза аьлла, ша и хезчу веана ву хьуна аьллера боху цуьнан цӀийнан дас. Амма гӀийла хилла, миска хилла, шен доьзалхо, цхьа доьзалхо хилла цунна вакхош, цунна яа, яа-м яа аьтто а боцуш, некхехь шура а йоцуш хилла Хьалимат. Оццул гӀийла хьал хилла цунна. Делахь зударшций яхана-кх иза а. Цунна тӀехууш йолу хӀума гӀийла хилла, неханиг санна чехка йоьдуш ца хилла, нахала тӀаьхьа йисина хилла. Цуьнан карахь вакхош волу доьзалхо мацалла воьлхучуьра соцуш а ца хилла. Зудариш олуш хилла, делахь хьайн цӀахь Ӏийна елира-кх хьо, хьо бахьана долуш тӀаьхьа диса там бу-кх тхо, наха тоьлла-тоьлла, хьал долу-долчу нехан бераш дӀа а дигна, тхуна цхьа декъаза хӀумаш кхача там бу-кх, хьайн цӀахь Ӏийна елира-кх хьо аьлла, цунна зудариш и а бохуш дӀабахана уьш. Амма цхьа бакъ ду, Делан кхел сец ма яьлла Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьалимат схьаэца везаш. ХӀокхул хьалха дӀакхаьччара Мухьаммад хьа ца эцна, да воцуш хилча, цунах хӀун лур ю вайна? Ӏад вита веза вай, бо ду-кх и олий. Хьалимат дӀакхаьчча, дай-наной болчара Хьалимате луш ца хилла, дукха гӀийла зуда ю-кх хьо, ахь муха кхобур ву-кх тхан доьзалхо бохуш. ТӀаккха Хьалиматас аьлла шен цӀийндега: «Валлахьи, и да воцуш ду бохуш долу и бер дарий, ша и Ӏаддитина хӀинца цӀа ма йогӀур яц хьуна, и дигга дӀадуьгур ду-кх ша», аьлла. «Мегар ду, хьайна луург де ахь», аьлла, хьавалийна цо и тӀаккха. И хьавалийначу хенахь, яра-м деккъа жовхӀар хиллай, хӀара тамашийна исбаьхьа бер ду хьуна бохуш, шен цӀийндега и къамел деш хилла. И хьа а эцна цо шен некхе ма-лаьццина, шура йоьссина Хьалиматан. Цо шен кхаа дийнахь-буса наб ца йинера шайн кӀанта воьлхуш бах цо. Кхаа дийнахь-буса. Мацалла воьлхуш. Эцу буса наб кхетта, наб йира-кх цо бах шен вуза а вуьзна. Шен цӀийндас ала а элира бах, и ахь хьаэцна долуш долу бер дуй, Хьалимат, вайшимма дуьгуш долу, и чӀогӀа беркате тамашийна бер хир долуш ду хьуна аьлла. ХӀунда аьлча царна тӀехууш цара ялийна йолуш йолу хӀума ярий, иза а шура йоьссина яра бах, сеца ца луш гӀора деана яра бах иза. Уллехь болу зударш, и тӀехиъ, шайн тӀехууш долчу хьайбан тӀехиъ уьш цӀа богӀучу хенахь, зударш кхечу наха ала а алар бах, Хьалимат, шу тӀехь хьадаьхкина хьайба да дуй те шу цӀа догӀуш дерг, хийцийна те аша олий? Валлахьи, и хьайба ма ду хӀара алар бах, цхьа беркате бер далош догӀуш дай тхо-м олий. Хьалиматас аьлла-кх вайга, екъий тӀедий, чохь са долуш доцуш, тӀулган, гӀорзан, гӀабарн, гӀа, беца, хелиган, цхьанне хӀуманна тӀех ца девлира-кх шаьш аьлла-кх, ассаламу Ӏалайкум, я хатаман набийин, хӀай пайхамаршлахь тӀаьххьара веана верг, Делера салам-маршалла хила хьуна аьлла, шайна салам луш, хӀо коьрта шайн шиллерган хьахийш бен цхьана хӀуманна тӀех ца девлира шаьш аьлла. Уьш шайн махка дӀакхаччхьана, и Мухьаммад бахьана долуш царна тӀететта дала долуш долу беркат дарий, аренаш санна дӀаяхана, хьайбанаш дестина иэ а дохкуш, дийнахь малх кхеташ, буса догӀа догӀуш, рицкъанца беркат чӀогӀа сов яьллера бах церан меттиг. Шайна цхьа хӀума тӀе а хӀоттаделлачу хенахь, Хьалимат, и бер арадаккха, вай цхьаьний Деле деха олий, и бер ара а доккхуьйтий, дегӀа а доьхуш, Дала царна деххиг лаалуш, иштта вара бах и. ЧӀогӀа дукха везавеллера бах царна. Амма ши шо кхаьчча бер юха дига дезаш ма ду. Цунах къаста ца лора бах Хьалимата а, Мухьаммадан вакхорехьа волуш волу да а. ТӀаккха Аминат йолчу и бер далош хьабаьхкира бах. ЧӀогӀа хабарш дийцара бах цара, и цуьнгахь Ӏад ца вита гӀерташ. ХӀара тхан кӀант тхоьций дӀаваийтахь, цхьацца цамгарш уна даьржина а бахара хӀо Макки чохь. Цунах ларвалар хир дара, оха кхин дола а дийр дара, шуьгара хӀумма а ца эшара тхуна. Тхоьций дӀаваийтахь хӀара Мухьаммад, иштта цунна хӀокхунна цхьа вон боху хиларна кхерар-кх шаьш, цамгар хиларна а кхерар-кх шаьш бохуш, иштта дехарш дина, дехарш дина. ДӀавигира бах цара юха Мухьаммад, Аминат реза хила дӀавига шайна аьлла. Итт дӀавига дукха хан яьлле, бераш сий ловза араваьлла волуш, цунна цеца бен тамашийна долуш долу хӀума дӀадолорхьама, гатес геннара хьавогӀуш ву со яра къамел деш. Бераш сий ловза араваьлла а волуш, цхьана дийнахь Мухьаммадан вакхорехьа волуш волу ваша варий, и чу ведира бах: «Ва, Хьалимат, цхьана шима стаго охьа а виллина, нехан датӀина дӀа а дахийтина, кийрара дог даьккхи-кх цунна. И дийна а волуш хьо тӀекхочур яц хьуна», бохуш. ТӀаккха Хьалимат ара иккхира бах чуьра. Шех ка детташ, бохь орца бохуш: «Мухьаммад, хьуна хӀун хили техьа? Мухьаммад, ша хьо воцуш хӀун де те хьуна цхьаъ хилахь? Хьан нахана ша жоп муха дала деза те?» бохуш, мохь бетташ, йоьлхуш, тӀекхийтира бах, вуха хиъ Ӏаш вара бах Мухьаммад. Амма цхьа бакъ ду Ӏеламнаха. Боху, шена хилларг хӀун ду ца хаьа шена. Шен кийрара дог хьа а даьккхина, цӀандина. Ялсамани чуьра тас гӀум-гӀа дарий хаьа шена, Замзам хиций шен дог цӀандина, тадина, кечдина, хьикматах дуьзна, ийманах дуьзна, шайтӀа тӀе гӀортар долу меттиг, цхьа гӀа яхьа йош йолу, цӀе кхаллал йош йолу хӀума, цхьа жижиг санна хӀума тӀера дӀа а яьккхина, юха чу диллина-кх шена аьллера бах. Мухьаммад жима хилла оцу хенахь, чӀогӀа жима хилла иза. Эццахь кхерабаларх юха дӀавигна цара. Делахь хӀокхунна цхьа хӀума хилахь жоп дала деза-кх вай аьлла. ТӀаккха и дӀа а вигна Аминате шайна тӀехь лелларг болх бийцина. Анас аьлла бохуш ду цхьайолчу меттехь. АллахӀана дика хаьа, цунна гӀуллакх деш хилла ву и. Шена Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъ а даттийна, дог а даьккхина, юха кийра диллина болуш болу, тег болуш болу мугина ву ша нехан тӀехь цунна аьллера бах Анас. Аминате и болх бийца а бийцина, иштта болх лийли-кх тхуна тӀехь аьлча. Тамашийна болх бу-кх и, буй? Ӏадатехь лела йиш йоцуш долу хӀума ду-кх и. Аминат ша цецйолуш яьхьначунна, аша Мухьаммадех лаьцна хӀуъа хабар дарах, элира бах. И дуьнен чу валале дуьйна и тамашийна хӀумаш шеца гучудуьйлуш хьавеана ву иза аьлла. И дуьнен чу волучу буьйсанна нуьрах шен хӀусам юьзира. Стигалара седарчий оццул герга даьхкинера шена, хӀорш-м хӀинца шена тӀедеттаделла герга ма ду аьлла хеташ шена. Кхидолу бераш санна дуьнен чу ца волуш, сужуде вуш санна охьавоьжуш, ши ког ши гола иштта охьайиллина а йолуш, корта Деле хьалаайбина а болуш, Деле а хьехош дуьнен чу а веара шена иза аьлла. И дуьнен чу валале ша шен дегӀаца лелош волчу хенахь, кхин зударш дегӀаца доьзалхо волуш шайна хаалуш ю бохуш йолу халонаш цкъа а, цкъа а хааяла яц шена, и цатам хилла бац шена, элира аьлла. Аша мел тамашийна хӀума Мухьаммадех дийцарх ша цецъер йолуш яц аьлла. И дуьнен чу ваьллачу Ӏуьйранна сан тосхан хилла а хьадийцарехь, Аллаху аӀлам, Аллахьана дика хаьа иза. Шам агӀор йолу гӀаланаш къегина нуьрах юьзна еана ю ша, элира Аминатс аьлла. Оццул тамашийна муӀжизатий, цецбер долуш хӀуманий дахилла веана элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам, вай ма ирс долуш хилла цуьнан умматах кхоьллина. Хийла Дала баьхкина болуш болу пайхамар шайл хьалха Ахьмад бохуш тӀехь ван а везаш ву бохуш вийцина пайхамар ву иза. Шаьш пайхамарш хилчул цуьнан уммат хуьлуьйтур долуш оццул сатийсина. ХӀунда аьлча пайхамаро ала аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре тӀаьххьара веана пайхамар ву ша аьлла. Амма пайхамаралла шен кхолларалла дуьнен чу а валале, массо а пайхамарал хьалха хилла пайхамар ву ша аьлла. ГӀаттор уггар тӀаьххьара хир долуш ву ша аьлла. Ша шен уммат чу даханчул тӀаьхьа бен ялсаманен неӀаршкахула кхин умматаш чу а гӀур дац аьлла. Цуьнан уммат хила гӀорта деза вай Дала мукъалахь. Иштта тамашийна сийлахь, боккха болх шеца лелаш веана элча ву Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта оцу Мухьаммадан тамашийна цецбе долчу хӀуманех ду шуна Дала Къуръан чохь бохург: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر. Дала боху Къуръан чохь: къемат де герга хили. Баттах ши дакъа хили, боху Дала. Царна гича, боху Дала, Делера билгало. Уьш оцу билгалонах дӀа а хьаьвза, боху, цара ала а олу-кх, боху, билггал сецъяьлла, яхъелла генна дӀайоьдучу гозбунчалла ю-кх хӀара аьлла. Цаьрга хьалха дӀадахана долчу хӀуманийн хабарш деача, уьш жоьжахати бахарх, Делан Ӏазап царна ца хилийтарх, уьш ларбеш, ларбархьама и хабарш деача, боху, уьш цунах ца теша-кх, боху, шаьш юхаозош, жоьжахати бахарх, Ӏазапах шаьш юхаозош долу хабарш хьалхалера хьадеача, уьш цунах тешаш боцуш, дӀахьаьвсаш бу-кх уьш, боху. Анасах дийцина хьадис ду, Дела реза хила вай Анасана. Цо боху: أن أهل مكة سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يريهم آية فأراهم انشقاق القمر. Маккин охӀлано элчанега аьллера боху, Делера къинхетам, маршалла элчанна хила, Дела цхьаъ ве, ша Делера веана элча хилар бакъде аша аьлла, и шайга кхайкхича. Ӏаддита тӀулгаш, Ӏадбита цӀуш, Ӏаддита царна Ӏибадат дар, Ӏаддита Делаца накъост ма лаца. АллахӀ Дела цхьаъ ве, ша Делера веана пайхамар хилар бакъде аьлла, шайга цо кхайкхам бича, Маккин охӀлано аьллера боху, хьо Делера веана пайхамар хилар цхьа билгало гайта шайна аьлла. ТӀаккха пайхамаро царна и билгало дӀагойтуш, шуна хӀун билгало еза аьлча, дӀа баттах ши дакъа де аьлча, шина лома тӀе ши дакъа а дина, цхьацца ах-ах баттах охьайиллинера баха. Цунах лаьцна деана ду и Къуръан аят. Эццехь аллера баха цара, гена яхъелла гозбунчалла ю хьоьца ерг аьлла. Шайн бӀаьргаш дуьхьал хӀоттийна бӀаьлгӀа ю ахь аьлла. Амма уьш болчу эцу Макки чохь боцучу аренгахь, лулахь ярташкахь, гӀамаршкахь болуш болу нахега хаьттинчохь, царна шайна а гина-кх баттах ши дакъа а хилла, цхьацца агӀор охьадоьдуш аьлла цара. Хьалха болчарна гайтина и бӀаьлгӀа хилла ца Ӏар гойтуш. Иштта муӀжизатийн да ву Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхин элчан муӀжизатех, тамашийна долчу хӀуманех хӀума ду шуна боху. ХӀун ду шуна аьлчи? Ӏабдуллахь, Ӏумар кӀантах дийцина хьадис ду. Цо боху: «كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في مسير، فأقبل أعرابي، فلما دنا منه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أين تريد؟ قال: إلى أهلي. قال: هل لك إلى خير؟ قال: ما هو؟ Ӏумар кӀант Ӏабдуллах дийцина хьадис ду вай дуьйцург. Дела реза хила цунна. Делан элчанца некъахь цхьаьна доьлхуш дара шаьш боху. Шаьш доьлхуш долуш цхьа Ӏарбо дуьхьал кхийтира шайна. Пайхамар элира цуьнга: «Хьо стенга воьдуш ву, ахь лаьцна некъ хӀун некъ бу?» аьлла. Ша шен охӀлуне цӀа воьдуш ву-кх элира бах. «Цхьа а дика дуй хьоьца тӀаккха?» элира бах, хьо хьайн цӀа воьдуш валахь. Хьайн нахана юккъе, хьайн доьзал болчу воьдуш хьо валахь, цхьа а дика дуй элира бах. «ХӀун дика дуьйцу ахь?» элира бах оцу Ӏарбичо. قال: تشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. Пайхамаро элира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь тоьшалла дар ду-кх, шен лолла дан, Ӏибадат дан хьакъ волуш АллахӀ воцург Дела ца хиларна, цхьаъ ву и, накъост вац цуьнца аьлла. Мухьаммад а Делера бакъонца веана Делан лай хиларна, Делан элча хиларна. Иштта дина тоьшалла дуй хьан, элира бах пайхамаро цуьнга. قال: هل من شاهد على ما تقول؟ ХӀинца ахь дуьйцуш долчу хӀуманна тӀехь цхьа а теш вуй хьан, элира бах цо тӀаккха. Дела цхьаъ ве, ша элча хилар бакъде бохуш, ахь шега хьан деш долчу къамелехь цхьа а теш вуй хьан аьлла. قال صلى الله عليه وسلم: هذه الشجرة، فدعاها رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي في شاطئ الوادي، فأقبلت تخض الأرض خضا حتى قامت بين يديه، فاستشهدها ثلاثا، فشهدت أنه كما قال. Пайхамаро элира бах, теш ву шен аьлла. АллахӀ Дела цхьаъ хиларна, ша Дала бакъонца ваийтина элча хиларна теш ву шен. И до берда йистехь лаьтташ долу дитт ду-кх шен теш, элира бах элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И дитт шен теш ду аьлла. Пайхамаро тӀаккха хьан тӀедийхира бах и дитт, латта охкуш, шайн орамашций латта охкуш элчанна хьалха хьа а деана, тоьшалла дира бах цо кхузза, АллахӀ Дела цхьаъ хиларца, и Мухьаммад Дала бакъонца ваийтина элча хиларца. Тамашийна хӀуманех пайхамарийн Ӏадатехь лела йиш йоцуш халкъ юкъахь долчу хӀуманех и тамашийна хӀума дара бах цунах даьлларг. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тамашийна цецаме долчу хӀуманех ду шуна бах, цуьнан карахь юуш йолчу яамо тасбихь дар. Тасбихь дина яамо аьлла, вайна иштта дийцина Ӏад ца Ӏаш, теш асхьабаш буй, чохь болу асхьабашийн лергашна хаза а хезаш, пайхамарийн карахь йолчу яамо тасбихь дар, иза тамашийна муӀжизатех, цецаме долчу хӀуманех ду шуна бах. Ибн МасӀудах дийцина, Дела реза хила МасӀуд кӀантана, МасӀудна, Ӏабдуллах хилла цуьнан кӀентан цӀе. Къала цо боху: كنا نأكل مع النبي صلى الله عليه وسلم الطعام ونحن نسمع تسبيح الطعام. Делан элчанца яам юуш дара шаьш. Ирс долуш нах хилла кхин уьш, элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, охьа а хевшина, яам яа, цуьнан бӀаьрхьежа, цо дуьйцуш долу къамел, цуьнан багара хьайолуш йолу Ӏа, шайн лерг хаза а хезаш, цуьнга ладогӀа йиш йолуш болу. Делан элчанца хӀума юуш дара шаьш бах, шайн коьрта лергашна хазира бах, цуьнан карахь йолуш йолу яамо тасбихьаш деш. Ма Дала халкъалахь вазвина ваийтина элча хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. Тамашийна хӀума а дац кхин бах. Велла стаг денвар. ХӀунда аьлча цкъа хьалха дийна хилла ма ву и бах. Велла стаг денвина цуьнга къамел дайтар, цкъа хьалха дийна а волуш къамел деш хилла ма ву и бах. Амма Ӏадатехь дечиг яц къамел деш. Яам яц къамел деш. Уьш къамел деш хӀумаш ма яц. Я хьайба дац къамел деш. Уьш цул а велла стаг денвина цуьнга къамел дайтарал тамашийна хӀума дара иза бах. Хьахор ду вай Дала мукъалахь. Мелла ах даьлча охьахаа хьожур ву со, цхьаберш кӀадлуш цара иштта баламаш бо. КӀирнах цхьа де бен дам дац вай хьехаме ладугӀуш, бакъдерг аьлча. Йисина хан телевизоре хьоьжуш бу дукхахберш. Иштта Джабирах дийцина хьадис ду, Дела реза хила: «عطش الناس يوم الحديبية، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم بين يديه ركوة يتوضأ منها، فجهش الناس، فقال: ما لكم؟ فقالوا: يا رسول الله، ليس عندنا ما نتوضأ به ولا ما نشربه إلا ما بين يديك. فوضع يده في الركوة، فجعل الماء يفور من بين أصابعه كأمثال العيون، فشربنا وتوضأنا، فقيل: كم كنتم؟ قال: لو كنا 100,000 لكفانا، كنا 15 مائة». Шаьш дара боху Хьудайбатехь. Элчан асхьабаш, Делан элча шайца а волуш, Делера къинхетам, маршалла элчанна хила, Дела реза цуьнан асхьабашна хилийла. Хьагалла чӀогӀа еанера боху шайн. Хи чекхдаьллера боху, хи доцуш дара шаьш боху. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана пхьегӀан чуьра хи цийний, цхьа кӀеззиг хи дара боху, цуьнца ламаз оьцуш волуш, наха иштта цхьа гӀехьа, сингаттаме болуш, царна чуьра азнаш дуьйлуш хезна, шуна хӀун хилла элира боху цо. ТӀаккха асхьабаша элира боху: «ХӀай Делан элча, ахь хӀинца ламаз оьцуш долу, и чохь пхьегӀи чохь долу хи доцург хи доцуш ду-кх вай, мала хи дац тхоьгахь, ламаз эца хи дац», элира боху. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу пхьегӀан чу куьг диллина, шайн ламаз дӀаэца шайн хи мала мала элира боху. ХӀора шина пӀелг юккъе йохуш, шовданаш хьадуьйлуш санна, хиш хьадуьйлуш, массара хи а мелира шаьш, пхьегӀанаш юьзира шаьш, ламаз ийцира шаьш аьлла асхьабаша. Хоттучо хаьттина, мел вара шух аьлла. 100 000 хиллехьара тоьар дара шайна иза аьлла. 100 000 хилла бохург дац и. Хиллехьара и хи тоьар долуш дара шайна аьлла. Делахь 1500 вара шаьш аьлла, 1500. А цхьадолчу хьадисехь 300 вара аьлла ду. Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, пӀелге юккъе йохуш хьадуьйлуш долу хинех мала а мелира шаьш, ламаз ийцира шаьш, Ӏаба а Ӏебира шаьш аьлла. Доккха хӀума дуй, тамашийна хӀума дуй. Ма Дала халкъалахь элина ваийтина элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, умматах ду вай. Цо шен дукха а беза, шен бӀаьрг байна а боцуш болу цхьа умматах нах бу шен, шен чӀогӀа уьш дукха а беза баьхча хилийла вай. Иштта тамашийна хӀума ду. Вай хан яха ца ялийтархьама, нохчийн маттахь эр ду ас. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хьехам бечу хенахь, цо хутӀба доьшучу хенахь, цхьа хурман дечиг хилла екъа а йолуш. Пайхамар оцу хурман дечиган тӀе куьг товжадой, тӀе а товжий, нахе хьехам беш хилла. Амма цхьана зудчо аьлла пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Делан элча», – аьлла. Шен кӀант ву дечиг пхьар. Ша хьуна тӀе охьа а хоу иштта, хьуна бегӀийла а хилийта. Иштта цхьа минбар яйтий ша хьуна охьахууш йолу хӀума яйтий шен кӀанте аьлла. Хьайна лаахь, элира боху элчано. Пайхамаро хӀума тӀедуьллуш ца хилла, тӀедожош ца хилла, цкъа а цхьанне хала ца хилла и, хӀунда аьлча Анас бах, ша цуьнан 10 шарахь гӀуллакх деш лелийра, ша динчунна ахь хӀунда дина ца аьлла цо шега цкъа а, ша ца динчунна ахь хӀунда ца дина ца аьлла, ша цуьнан гӀуллакх дарел шен гӀуллакх дукха дина цо аьлла. Иштта элча хилла вай элча. Хьайна лаахь, яйтахьа, элира боху. Маьждиг чу яйина и цуьнан минбар охьайиллинера боху, эцу тӀе охьа а хиъна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехам беш волчу хенахь, и тогӀар тӀетевжаш хилла волу, и екъаелла йолуш йолу дечиг, хурман дечиг ярий, нанна схьаийша доьлхуш долу бер санна, мохь цӀогӀа аьлла, йилхина дӀаяхара боху и, асхьабаш шайн коьрта лергаш санна хезна аьлла-кх и. Пайхамарна дукха са хьаьвзина, ша Ӏаддитина, ша меттиг хийций ахь, хӀай Делан элча, бохург ду цуьнан. Хьо шена тӀе а тевжина ахь хьехам беш, шегахь хилла долуш долу ирс, ша хьоьгуш долуш долу завкъ дӀаделира-кх шен, бохург ду цуьнан. Эцу мӀаьргонна ша Ӏад а йитина, и кхечу метте а ваьлла охьахаарна, цӀогӀа даьлла бер санна, елха йолаелира боху и дечиг, и хурман дечиг, мел болу асхьабашна хезна-кх и. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу шена йина охьахаийна йолуш йолу метта тӀера хьала а гӀеттина, тӀе а веана эцу дечиган, нанас бер мара къовлуш санна, шен мара а къевлина и дечиг. Цуьнан тӀе куьг хьаькхна, берана хьокхуш санна, хьаьстина хьаьгина. Асхьабаша аьлла-кх, делхачуьра юхадоьрзуш долу бер санна, эцу хурман дечиго юхайоьрзуш, са йизош хезна ду шаьш аьлла. Оццул тамашийна муӀжизатийн да хилла-кх вай элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара къамел дечу хенахь, бакъ ма ду шуна, Хьасан и къамел дечу хенахь чӀогӀа велхар бах. Дела реза хила цунна, цо алар бах: «Ва нах!» – аьлла. «Делан элчанна са хьаьвзина йилха накх дечиг», – элира бах цо. Делан элчанна са хьаьвзина. Вай дегнаш ма чӀогӀа ду. Вай муха Делах ца дезара Делан элчанна шовкъе хилла, цуьнгахь йолуш йолу марзонна цуьнан са геттаделла, вай муха Делах ца дезара аьлла-кх, дечиг йилха накх аьлла-кх, нанна доьлхуш долу бер санна, элчанна са хьаьвзина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я АллахӀ, ва везан Дела, дехар дора-кх хьоьга, кхана догӀу долчу къематдийнахь хьан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дукха безаш бара йолуш-м, ва везан Дела, тахана соьга шапаӀат дайтахьа аьлла, цо хьоьга дехар а дина. Ахь, Мухьаммад, шапаӀат делахь, ахь дехнарг хьуна делла ву аьлла, ахь олучу дийнахь, эцу элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, байракх кӀел бахана, цо куьйга хьовса татол малор долчу нахах хьега ма дехьа тхо, везан Дела. Цо шен куьйга малор долуш долу хьовса татол, я АллахӀ, ва везан Дела, тхан рицкъ дехьа. Хьайн элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана догӀу долчу къематдийнахь цуьнга бӀаьрг тоха йиш йоцуш, тхо дакъаза довлар ма хилийталахь, везан Дела, дехар дора-кх хьоьга, ладогӀарна Дела реза.